Terima kasih semuanya. Apa kabar orang-orang Indonesia yang sudah lama tidak pulang? Hai, saya lagi ngeliatin anda semua nih, muka-mukanya. Hai, apa kabar? Ya ampun. Senang apa enggak nih ketemu sama saya? Jangan-jangan pada nggak kenal juga nih siapa ini. Nggak terlalu kenal ya? Nggak apa-apa deh. Saya berkenalan aja. Sebelum saya mengucapkan terima kasih atas undangannya, juga selamat datang kepada Duta Besar Republik Indonesia di Meksiko, Bapak C.P. Wartono. Also, I would like to extend the warmest welcome to Professor Joksta, Principal Colegio de Indonesia. I hope I pronounce it in the right manner and way. Untuk semuanya, nama saya Panji Pragiwaksono. Betul sekali, saya adalah seorang pelawak. Saya kalau di Indonesia, saya sebenarnya lagi harusnya kalau nggak ada pandemi, saya tur keliling Indonesia termasuk ke luar negeri. Mungkin kalau kondisi pandemi sudah membaik, saya ke sana. Ini saya asumsikan kayaknya banyak yang udah lama nggak pulang ya, mungkin ya. Ada yang kangen makanan lokal. Iya, Ibu Retna De Valdes gini-gini. Iya, saya sudah lama tidak pulang. Saya kangen toilet yang ada airnya gitu mungkin. Waduh, itu Ibu Intan Utari makan apa Ibu Intan Utari? Singkong ya? Apaan sih itu? Gudeg atau apa? Oh, bayam, ya ampun. Popeye kali makannya bayam. Saya mau berkenalan sekali lagi, saya seorang stand up comedian. Sudah berkeluarga, saya. Anak saya 2, istri saya 1. Ya, saya istri 1 aja, saya tidak mau poligami. Tapi bukan karena nggak pengen punya banyak istri, Bapak Ibu. Nggak pengen punya banyak mertua. Banyak mertua saya. Saya mah terserah ya kalau ada ya Bapak Ibu yang mau poligami, saya sih terserah. Saya cuma respect saja sama yang poligami. Saya suka ngebayangin kalau satu laki-laki punya 4 istri, berarti kan orang tuanya nambah 4 pasang Bapak Ibu. Di rumah ada 2, nambah 4 pasang 10 orang tuanya. Banyak sekali. Saya sih enggak kayaknya ya. Saya punya 2 orang tua di rumah, marah-marah mulu. 10 dikepung sama orang tua, luar biasa. Apalagi kalau misalnya ya, setiap orang tua nih, bapak-bapaknya nih suka liga yang berbeda. Yang satu suka Liga Inggris, yang satu Liga Spanyol, yang satu Liga Jerman, yang satu nonton Champions. Bisa-bisa nih si suami nggak tidur-tidur. Setiap malam mesti nemenin bapak yang satu nih nonton bola terus. Jadi ya saya respect saja. Ya mungkin waktu kecil-kecil dan dewasa cara pikir kita banyak yang berubah ya. Banyak yang kita pikir, waktu saya kecil saya pikir, kayaknya ntar kalau saya udah gede saya mau banyak istri gitu kan, kayak raja gitu. Tapi saya nikah 1 ternyata biayanya gede sekali. Saya udah nggak pengen lagi. Bahkan waktu saya kecil saya ingat ya Bapak Ibu sekalian, di rumah sakit saya paling takut sama ruang mayat waktu saya kecil. Sekarang saya udah kerja dan punya uang sendiri, di rumah sakit saya paling takut sama ruang administrasi Bapak Ibu. Itu ya, ruang administrasi itu ruang paling horor loh di rumah sakit. Coba dipikirin baik-baik. Ya, kalau yang punya duit mah mungkin nggak ngerasa kali ya. Tapi yang pernah masukin bapaknya opname, ya pasang ring, ya ampun berat bener itu. Suram. Saya kasih tahu aja, di rumah sakit, ruang paling horor adalah ruang administrasi. Itu kalau kita masuk suram, tuh, gelap ya kan. Nuansa-nuansa, aduh gua ada duit, itu ada di situ. Saya nih udah dewasa kayak gini Bapak Ibu, nggak takut dikunciin di ruang mayat. Kunciin aja saya 1 malam di ruang mayat. Tahu nggak kenapa saya nggak takut? Karena mayat nggak pernah nyodorin tagihan. Hanya orang hidup yang nyodorin tagihan. Tidak takut sama mayat. Kecuali kalau saya kecuali kalau misalkan saya dikunci di ruang mayat ya. Pas sudah mulai dekat pagi gitu, tiba-tiba mayatnya bangun. Semuanya 30 juta. Nah baru saya tuh teriak tuh. Itu juga bukan karena mayatnya bangun, karena tagihannya 30 juta semalam di ruang mayat. Duh, bener-bener horor. Tapi cukup tentang saya. Kita lagi hidup di era yang pandemi yang seperti ini agak menyulitkan. Saya kurang tahu Bapak dan Ibu kerjanya seperti apa. Tapi buat saya ini adalah kondisi yang menyulitkan memang kerja kayak gini. Saya ini sering nih Bapak Ibu, nih persis nih kerja kayak gini. Sering saya. Masalahnya rumah saya itu bukan tempat yang ideal untuk kerja. Ini untung di sini malam. Saya nggak tahu kalau di sana di Meksiko lagi kayaknya sih terang ya. Kalau saya ini di sini setengah 12 malam. Di sini anak-anak saya tidur di bawah. Makanya saya nggak berani teriak-teriak. Ntar bangun lagi. Istri saya bangun malah ngeganggu. Biasanya nih saya kalau kerja via Zoom karena pandemi yang memaksa,
kerja siang-siang, dan rumah saya ini nggak cocok untuk jadi tempat kerja. Tahu nggak kenapa Bapak Ibu? Karena rumah saya sering dilewatin odong-odong. Bapak Ibu tahu odong-odong nggak? Masih ngerti nggak odong-odong? Masih ngerti ya? Itu kendaraan gaib yang suka lewat depan rumah tuh. Mengaku sebagai sarana hiburan anak-anak, tapi sering jadi sarana transportasi ibu rumah tangga menuju supermarket dan pasar. Iya. Hiburan aja, lagunya udah bukan lagu anak tuh, lagu dangdut remix lagi. Tung tung platung, tung platung, tung tung platung. Nah, bayangin saya lagi kerja kayak gini. Kalau stand up mah enak ya, maksudnya bercanda. Kadang-kadang tuh saya jadi moderator talk show serius loh. Talk show politik, bisnis, economic outlook gitu. Jadi lagi ngomongin sesuatu yang serius, saya lagi nge-MC, lagi jadi moderator. Jadi bagaimana menurut Bapak soal pertumbuhan ekonomi Indonesia, apakah masih bisa dilakukan? Tiba-tiba tung tung platung, tung platung, tung platung, tung platung. Terus gitu orang-orang yang ngerti Zoom, terus suara dari mana? Dari rumah saya. Abis itu yang aneh ya sama rumah saya Bapak Ibu sekalian, kayaknya kompleks perumahan saya tuh itu rute rally odong-odong deh. Soalnya odong-odong lewat mulu. Tiap 5 menit sekali odong-odong. Bingung saya. Lah, odong-odong kenapa gak berhenti-berhenti gitu. Mungkin teman-teman Indonesia yang ada di Meksiko udah gak kangen ini ya. Udah gak keganggu sama odong-odong dan bahkan mungkin kangen ya. Aduh, kangen deh diganggu sama odong-odong. Oh, kalau saya boro-boro. Selain odong-odong nih ada satu lagi yang mengganggu pekerjaan serius saya. Moderator talk show politik, moderator ekonomi, bisnis segala macam. Tiba-tiba suka keganggu nih lewat depan rumah. Tukang tahu bulat. Nah, di Meksiko ada nggak tahu bulat? Nggak ada ya. Kalaupun ada tukang tahu bulat, pasti bunyinya nggak kayak di Indonesia. Ngeganggu, bayangin lagi talk show serius gitu. Lagi talk show ekonomi, tiba-tiba ada suara, tahu bulat, digoreng dadakan. Nah, ini yang paling ngeganggu nih kalau lagi talk show serius. Ada teriakan, enak coy. Ya ampun. Kebayang nggak sih kita lagi talk show serius gitu? Bagaimana menurut Anda soal pertumbuhan ekonomi yang terjadi di Indonesia, tiba-tiba di belakang, enak coy, ya ampun, ganggu. Udah gitu gak pergi lagi, parkirnya pas di depan rumah, ganggu banget tuh. Dan satu lagi yang membuat saya takut kerja via Zoom, tahu gak Bapak Ibu? Mungkin di Meksiko Anda tidak pernah mengalami, yaitu fenomena listrik ngejepret. Nah, ngalamin gak di Meksiko? Masih ngalamin ya? Oh ternyata masih agak susah juga kayak Indonesia ya. Kalau rumah saya kan entertainer ya, tapi kan maksudnya kan rumah nggak gede-gede banget. Tidak semua artis rumahnya kayak Raffi Ahmad. Saya tuh suka ngejepret listrik. Makanya saya kalau lagi job kayak gini, satu rumah saya briefing. Tolong dong jangan ada yang nyalain AC ya, kecuali di AC paling atas gitu. Jangan ada yang nyalain air panas. Bayang nggak kalau lagi kayak gini tiba-tiba mati listrik, kan malu ya. Tadi siang Bapak Ibu, bener saya nggak bohong. Saya stand up untuk perayaan 17-an Pertamina, mati lampu loh, maaf saya. Langsung keringetan. Tapi itulah kondisinya. Setidaknya lewat Zoom ini kita bisa ketemu. Also, I would like to give a huge welcome towards anybody in the audience who are not speaking in Indonesian. I am very sorry, I have to speak in Bahasa Indonesia, but I will try my best to also entertain you, even though you don't speak Bahasa Indonesia. I will try to throw jokes that maybe will have a little bit of English language within it. But yeah, so just stay put and sit tight. I will try to also entertain you. But because I don't speak, I mean, Bahasa Indonesia is my first language, so I hope you give me the opportunity to entertain others in Bahasa Indonesia. Oke, kita kembali lagi. Tadi saya cerita bahwa ada laki-laki, ada perempuan. Di Indonesia itu, nggak tahu ya kalau di Meksiko kayak gitu juga atau enggak, tapi di Indonesia itu kayak orang tuh suka ngerasa kayak kalau ada pasangan anaknya laki dan perempuan tuh kayaknya lengkap tuh. Saya suka terganggu tuh. Mas Panji anaknya berapa? 2. Apa aja laki dan perempuan? Oh enaknya lengkap gitu. Saya suka bingung, lengkap. Memang anak saya koleksi. Emang kalau misalkan anak saya 3 laki semua, saya tukeran sama anak yang ada perempuannya 2 kan? Enggak ya. Mas Panji anaknya laki 3 ya, tukeran dong sama saya. Anak saya 2 nih perempuan nih, tukeran ya. Yang ini makanya dikit kok ambil. Kan enggak kayak gitu. Emang koleksi kartu basket kali ya. Enggak kayak gitu. Jadi ya anak saya 2. Yang satu SMP, yang satu SD. Yang SMP namanya Dipo. Itu jujur sekali anaknya, sangat jujur.
Dan saking jujurnya kadang-kadang mesti di briefing kalau mau ke mana-mana gitu. Takutnya dia ngomong yang enggak. Waktu itu pernah waktu dia SD kelas, saya lupa nih kayaknya mungkin kelas 3 atau kayaknya kelas 3 SD. Saya ajak dia ke rumah sakit kanker Darmais, Bapak Ibu sekalian. Karena saya punya yayasan kanker namanya Pita Kuning, kami bantu adik-adik pasien kanker yang tidak mampu. Terus saya mau ajak anak saya berkegiatan sosial. Saya ajak ke rumah sakit kanker Darmais, tapi saya takut dia kaget ngelihat anak-anak seumur dia rambutnya rontok karena kemoterapi. Jadi saya bilang sama anak saya, "Dipo, nanti kamu ketika ke lantai 4 ketemu sama anak-anak itu sakit tuh, Po. Tapi kamu jangan sebut-sebut sakitnya, kasihan mereka. Jangan tanya kenapa kamu sakit ya? Kamu sakit ya? Kenapa kamu sakit? Sakit apa? Jangan sebut, Po. Kasihan. Ngerti kamu?" Terus anak saya bilang, "Ngerti ayah," gitu. Terus saya pastiin dong, bener nih, pokoknya kalau ketemu sama adik-adik pasien kanker, jangan sebut sakit, jangan sebut kata sakit keluar dari mulut kamu. Ngerti kamu? Ngerti ayah. Udah nih, kita naik ke lantai 4. Ketemu sama adik-adik pasien kanker yang kami bantu di Pita Kuning dan orang tuanya. Terus waktu saya datang, mereka, ada Kak Panji, wah Kak Panji bawa anaknya kenalan dong, namanya siapa? Anak saya berdiri di tengah-tengah nih. "Halo semuanya, nama aku Dipo, aku sehat." Ya Allah, gimana ya? Emang anak saya nggak nyebut sakit sih, tapi kan nggak bilang sehat juga di depan pasien kanker kan, saya langsung merinding. Ya ampun, anak gue salah ngomong di depan semua orang. Tapi begitu anak saya tuh, dia itu cara pikirnya tuh unik deh, beda gitu. Dan apa yang saya sama anak saya alamin, itu saya rasa dialamin sama banyak orang tua zaman sekarang. Tahu nggak masalah orang tua zaman sekarang? Passion anak yang tidak dipahami sama orang tuanya. The kids nowadays, they are passionate about something. They want to have a career, and the world of their passion and the world of their career, their parents don't understand because we live in a different world, right? Kayak contohnya, zaman sekarang anak ada pengen profesinya jadi YouTuber. 10 tahun yang lalu nggak ada profesi itu, orang tua bingung kan. Ada yang pengen jadi atlet e-sport, apa coba? Zaman dulu kalau ada anak main game mulu, disebutnya anak banyak main. Zaman sekarang kalau ada anak main game mulu, disebutnya calon atlet e-sport. Beda nih, beda generasi kita sekarang. Bahkan anak saya, Bapak Ibu sekalian, waktu kelas 5 SD yang namanya Dipo, pernah pengen berhenti sekolah untuk mengejar passion. Bingung dong saya. Saya tanya, "Ngapain, Bo?" "Aku mau berhenti sekolah." "Loh, kenapa berhenti sekolah?" "Untuk mengejar cita-cita aku." Saya bilang, "Nggak boleh. Orang kalau mau sukses harus selesai sekolahnya." Terus anak saya bilang, "Enggak, ada orang putus sekolah tapi sukses." Saya tanya kan, "Siapa orang putus sekolah tapi sukses?" Terus dia bilang, "Steve Jobs." Saya bilang, "Tapi kan nggak SD juga dong bocah. Anda pengen berhenti sekolah kelas 5 SD. Steve Jobs kan udah sampai kuliah." Saya tanya sama dia, "Emang kamu pengen putus sekolah biar apa?" Terus dia bilang, ini Bapak Ibu saya nggak bohong nih, anak saya kelas 5 SD bilang gini, "Aku pengen putus sekolah untuk mengejar cita-cita aku menjadi ninja." Anak saya pengen putus sekolah untuk jadi ninja. Maksudnya siapa? Siapa yang putus sekolah untuk ngejar cita-cita jadi ninja? Saya marahin anak saya, Bapak Ibu. "Woi, ngapain jadi ninja, Nak? Profesi macam apa itu? Jadi ninja tuh nggak ada BPJS ketenaga kerjaan, nggak ada uang pensiun. Lu juga reuni malu, lu ketemu sama teman-teman lu tuh, teman-teman lu udah pakai batik, pakai jas, kerja di perusahaan, lu reuni pakai atasan hitam, celana hitam, pakai topeng hitam. Ngapain lu di reuni kayak gitu?" Ntar temen-temennya, "Siapa sih yang pakai topeng? Aku nggak kenalin." "Nama aku Dipo." "Oh Dipo, kenapa pakai baju hitam?" "Aku sekarang ninja." Ngilang gitu kan. Saya marahin. Saya bilang, "Po, ngapain kamu jadi ninja? Jadi ninja tuh nggak ada uangnya, Nak." Terus dia bilang, "Enggak kok, jadi ninja ada uangnya. Ada yang bayar ninja." Saya nanya kan, "Siapa yang bayar ninja?" "Ya, ninja kadang-kadang suka dibayar untuk bunuh orang." "Oh, itu pembunuh bayaran namanya, bukan ninja." Saya omelin anak saya, tidak saya izinkan. Belakangan saya baru tahu kalau ternyata ninja yang dia maksud adalah YouTuber. Anak-anak pasti tahu deh, ada YouTuber namanya Ninja, gamer, rambutnya biru. Nah, itu menandakan bahwa memang saya nggak deket dengan dunia anak saya. Ketika anak saya bilang pengen jadi ninja, bukan jadi ninja yang menghilang gitu. Maksudnya menjadi YouTuber gaming gitu. Jadi emang sekarang dunia yang berbeda sama sekali. Di antara penonton juga banyak anak-anak digital native, anak saya, yang berarti hidup di dunia digital. Dan dunia digital kan syarat dengan hoax. YouTube ya, tontonan anak saya kan YouTube tuh.
YouTube banyak banget hoaxnya. Saya waktu itu pernah ngeliat video YouTube. Judulnya gini video YouTube. Subhanallah. Weh, gitu. Biasanya kalau video YouTube depannya Subhanallah, belakangnya pasti menggemparkan tuh. Subhanallah, wah belakangnya pasti apa nih menggemparkan? Gak mungkin kan, Subhanallah, ternyata 4 kali 4, 16. Wow, udah pasti itu bukan sesuatu yang menggemparkan. Ada video YouTube saya lihat deh, judulnya gini. Subhanallah, Neil Armstrong masuk Islam karena di bulan mendengar suara azan. Lucu banget. Buat kita kan lucu ya. Iya nggak? Iya dong, lucu dong. Ngelihat video YouTube, judulnya Subhanallah, Neil Armstrong masuk Islam karena di bulan mendengar suara azan. Kaget dong kita. Tapi yang bikin saya kaget tuh kolom komentarnya, Bapak Ibu. Lucu-lucu. Ada kolom komentarnya di video itu yang Subhanallah, Neil Armstrong masuk Islam karena di bulan mendengar suara azan. Ada kolom komentarnya gini. Wah, baru tahu gua. Cek gitu. Terus ada yang bilang, Alhamdulillah Neil Armstrong ternyata Muslim gitu. Sama ada satu komentar paling lucu. Ada satu komentar tulisannya gini. Neil Armstrong siapa dah? Nah ini paling goblok nih. Di antara semua orang goblok yang ada di kolom komentar, paling ngaco tuh yang nanya tuh Neil Armstrong siapa dah. Tahu Neil Armstrong aja enggak dia. Tapi anak-anak saya setidaknya jago bahasa Inggris. Kayaknya bangsa kita ya. I mean, if there's anybody in the audience who are thinking about going to Indonesia, one thing for sure I can guarantee you, Indonesians are not shy. They're not afraid talking to foreigners in English, even though they cannot speak English. That is just our character. We are so happy to see foreigners. We're just happy. There are a lot of foreigners in Jakarta. We're happy to see them. Indonesian are talkative. We like to chat with foreigner people from outside Indonesia, even though they can't speak Indonesian. I'm not sure why. I just think Indonesian are just, we're just happy to see new people. Oh, new people. Not Indonesian, we're happy. Dan anak-anak saya termasuk tuh salah satunya tuh. Saya ngerasa ya, orang Indonesia tuh secara umum pede ngomong sama sama bule. Suka ngerasa gitu nggak? Bahkan pada level-level tukang ojek aja di Indonesia, itu pede loh ngomong sama bule. Saya pernah ngeliat waktu itu di depan FX ada bule ngomong sama tukang ojek. Bulenya ngomong gini, "Excuse me, can you take me to Blok M?" Terus gitu ojeknya bilang, "Yes." Terus bulenya bilang, "Do you know how to get there?" Terus ojeknya bilang, "No." Terus saya penasaran kan. Terus tukang ojeknya, si bulenya bilang, "If you don't know how to get there, how are we going to arrive at Blok M?" Terus udah gitu ojeknya bilang, I didn't know katanya. Dia gak bilang I don't know, dia bilang I didn't know. Terus saya suka bingung kan, kenapa kok pede banget orang Indonesia ngomong bahasa Inggris. Terus saya baru sadar, kalau kita keliling Jakarta ya, kota-kota lain juga, suka ada tuh baligo tuh, kursus bahasa Inggris. Tulisannya 3,5 minggu pede berbahasa Inggris. Bold and underline pada kata pede berbahasa Inggris. Dia gak bilang bisa loh, Bapak Ibu. Dia bilang 3,5 minggu pede bahasa Inggris. Jadi kayaknya setelah kursus, setelah 3,5 minggu, dia pede ngomong sama pakai bahasa Inggris. Walaupun gak bisa. Kayaknya di kursusnya juga gak diajarin bahasa Inggris deh. Kayaknya diajarin motivasi gitu. Dikasih motivasi. Apabila Anda peserta kursus yang super, ingin bisa bahasa Inggris, pede saja. Itu. Gurunya Maria Teguh kayaknya. Nah, biasanya kita sering tuh ketemu sama orang-orang yang pede bahasa Inggris, padahal nggak bisa gitu. Biasanya penyanyi, wedding singer. In Indonesia, if you wanna find, there's to begin with, there's comedy all over Indonesia, right? One of the funniest thing that you can see is watching a wedding singer broken English, shattered English, right? Kayak wedding singer tuh kayak pede-pede aja tuh kalau nyanyi gitu. Atau di kafe juga banyak tuh. Saya waktu itu pernah ngeliat di kafe ya, di Bandung nih. Ada penyanyi nyanyi lagunya ini Adele Someone Like You, ada yang tahu nggak? Ada yang tahu kan lagu Adele Someone Like You? Terus si penyanyi kafenya nyanyi gini, "It's so my nice my someone like you." It's so my nice my katanya Bapak Ibu. Apa itu? It's so my nice my, that's not even English. It's so my nice my. Dia bilang, "It's so my nice my someone like you. I wish nothing but the best of you." I was like, what is she singing? Tapi dia pede-pede aja, nyanyi-nyanyi aja. Wedding singer juga kayak gitu.
I saw this one time at a wedding. There's this wedding singer singing LOVE with hugely damaged English, right? She was singing. First of all, Indonesian singers, when they sing, they go like this. Kayaknya ini metronom deh. Kayaknya Beyonce sama Lady Gaga nggak pernah gini kalau nyanyi, jarinya gitu. Penyanyi Indonesia doang kayak gini-gini. Terus dia nyanyi LOVE. L is for the way you look at me. Masih bener nih. Terus dia bilang, O is for the only one. Ask me. Huh? Well, what was that again? And then she was like, V is very, very. S the many. Huh? Apa? E is even more and even more and even more in love. I was like, yo, get that lady off that stage, man. She is damaging that song. Gara-gara gak bisa bahasa Inggris doang aja tuh. Tapi, ya itu, I think that is most probably one of the qualities of Indonesian people. I mean, maybe we cannot speak English that well, but at least we are brave enough to even want to have a conversation with people from outside Indonesia. I think that's just, Indonesians are just, I don't know. We're just talkative. We're chatty. We're a chatty bunch of people. We just like meeting new people and then talking. Because I remember this one time I went to Shanghai and I was shocked to know that so few people in China speak English. I don't know if you're familiar with this or not. Tapi waktu itu saya pernah mau tur ke China gitu, ke Shanghai. I had this gig in Shanghai. I had to do a stand-up comedy tour in front of Indonesian, way before there's a pandemic going on. And then I remember when I was about to go to Shanghai, a friend of me heard the news and he was like, are you going to go to Shanghai? Can you speak Mandarin? I was like, no, I'll just use English. And then he said, yeah, but people in China, they don't speak English. You have to just learn basic Mandarin. And I was like, okay, I'll just learn Mandarin from YouTube. I have a week, right? During the whole week, I did Mandarin from YouTube. I only can memorize 2 sentences. The first is, 我要吃炒饭, which means I want to eat fried rice. And the second one is, 我要小便, which translates into, I need to pee. Right? So at least when I go to China, to Shanghai, I know where the toilet is. I know where the restaurant is, right? Easy. Saya pergi ke Shanghai, terus saya nyampe hotel. People in the hotel do not speak English. I was surprised, right? I thought hotel is the place where people had to use English because foreigners come to the hotel, right, to stay. Terus saya bingung kenapa di hotel orang pada scissor to open the plastic wrap around the bag, right, the luggage. So I called the receptionist and to borrow a pair of scissors, and I was like, "Excuse me, can I borrow a pair of scissors?" And then the receptionist was like, "Huh?" I was like, "Can I borrow a pair of scissors?" And then the person was like, "Huh?" And I was like, that thing people used to cut paper with. And then the receptionist was still like, "Huh?" And I was like, okay, forget about this. My laptop is open. I see there's a Wi-Fi, right? I want to use the Wi-Fi, but I didn't want to pay. I just had to check how much do I have to pay for it. So I asked the person, I see there's Wi-Fi in my room. How much do I have to pay for it? And the person was like, fee. I was like, fine. How much is the fee? And then the guy was like, fee. I was like, I know. How much is the fee? He meant free. Tapi dia cadel, Bapak Ibu. How was I supposed to know, right? He was like, fee. I thought there was a fee. He meant free, right? And so I use Wi-Fi, no use, because they block YouTube, they block Twitter, they block Facebook, nothing, right? I can't access anything. So I turned on the TV in my hotel room, and I was shocked to find out that, I don't know if you've been to China, but in China, on every TV channel, for every Hollywood movies that they're airing on TV, they translate it into Mandarin. So you can imagine the frustration I had watching Fast and Furious. I had to watch Vin Diesel and The Rock having an argument in Mandarin. Do you know how messed up that is? I was like, these are two Americans. It was like,
Beijing Chongchu. I was like, what the hell is going on? But because it was funny, I kept watching, and then I switched channel just to find another movie, American Hollywood movie, translated into Mandarin. I watched Mission Impossible. I watched Tom Cruise speaking in Mandarin, right? And because it was funny, I watched everything, and then I went to sleep. I think it's 3:30 in the morning, setengah 4 pagi. And then I woke up 9:45, right? Panicked because I know, I mean, everybody who's been staying in a hotel know that the breakfast hotel is ended at 10, right? Terus saya juga panik karena breakfast hotel selesai jam 10 nih, buru-buru turun nih, takut kehabisan makan. And then I got to the restaurant and it was only sausage and bacon. And I'm a Muslim and this is China, right? I just had to make sure I don't want to eat pork because it was not allowed, from my religion. I'm a Muslim. So there's this waiter walking by. I stopped him and I asked him, excuse me, is this pork? And then the guy was like, huh? I was like, oh, you must be the person from last night. So this is what you look like. I was like, is this pork? And he was like, huh? I was like, and he was still like, huh? You know what? Forget it, right? I can speak Mandarin that one sentence. 我要吃炒饭. Saya mau makan nasi goreng. I want to eat fried rice. And so I threw that sentence at him. I was like, 我要吃炒饭. And the guy was dead silent. I was like, did I say that wrong? And then I tried it again. I was like, 我要吃炒饭. And he was still silent. Diam aja gitu. Kan saya bingung ya. What the hell did I get wrong? And then I remembered, this is no BS. I remembered when I was learning Mandarin, in Mandarin, for each word, there are 4 different tones to it. Each tone means different word. Right? Bahasa Mandarin itu untuk satu kata ada 4 nada. Tiap nada beda artinya. Kan saya nggak tahu nadanya apa ya. I didn't remember. I just remembered the line, right? 我要吃炒饭. And so I just threw the accent based on what I heard watching Fast and Furious the night before. Like I was like, 我要吃炒饭. This guy was still saying nothing. I was like, 我要吃炒饭. Nothing, right? Still said, I had to sing it. 我要吃炒饭. 我要吃炒饭. This guy didn't say anything, right? So I was like, what the hell did I get wrong? So I just took the sausage and I prayed to Allah. I was like, dear Allah, at least I tried, okay? So I eat the sausage and the guy was like, you like pork? Huh? You're something else, you. I think that's it for me. Thank you very much, you guys. I hope you guys are entertained. This is just the best that I can do during the situation. Semoga saya bisa menghibur Anda. Semoga Anda mendapatkan segelintir kehangatan Indonesia dari bercandaan saya. Doakan, tahun depan kan saya mau tour. Saya mau ke, kayaknya kalau nggak salah ada Melbourne, ada Turki, Istanbul. Terus kalau ada rezeki dan kalau teman-teman menghendaki, moga-moga tahun depan saya bisa ke Meksiko untuk menghibur Anda secara langsung. Moga-moga, doakan saja. Terima kasih banyak semuanya.